everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট আৰু আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ পৰা সুপ্ৰিম কোৰ্ট অন প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন এটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় আমি যদি মেইনছ পার্সপেক্টিভ চাও জিএস পেপাৰ টুত খুদিব পাৰে ঠিক আছে সো এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় লগতে আপোনালোকে যদি এপিএসসি প্ৰিলিমছৰ বুকলেটখন দেখিছে তাত দেখিব যে বহুত ইন ডেপথ নলেজ থকা প্ৰশ্ন সুধিছে ৰিলেটেড টু পলিটি ৰাইট সো আমি জাস্ট অকল প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন কি হয় জানিলেই নহব তাৰ ৰিলেটেড আৰ্টিকলছ সমূহ ৰাইট কি প্ৰভিজনছ আছে সেইখিনি জানি থোৱাটো বহুতখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰিছে alright so current context to hoise Supreme Court recently highlighted the controversial nature of preventive detention in India citing it as a draconian provision so jitia amak hoyto prelims or hude titia ami enoka statement homuhu dibo paro je amar nijor bhashya nohoy eya Supreme Court e koise alright so ami bhalke bujo ita ki hoyno preventive detention so what is preventive detention ki hoyno Preventive detention means detention of a person by the state without trial and conviction by the court but merely on suspicion. ঠিক আছে so state এ যদি দেখিছে কোনবা এজন ব্যক্তি suspicion কৰিছে right যে তেওঁ ডাউট কৰিছে তেওঁ হয়তো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ কাৰণে হয়তো কিছুমান থ্ৰেট লৈ আনিব পাৰে so এই ক্ষেত্ৰত mere basis of suspicion তেখেতক আমি ডিটেইন কৰিব পাৰো right that is preventive detention so the detention could be up to a year unless extended all right so this is about the preventive detention so this is different from pre-trial detention actually detention kenokwa hoy so pre-trial detention hoy happens when someone is accused of a crime but hasn't been tried in the court yet right so yet ki hobo preventive detention on the other hand can happen even if the person hasn't done anything wrong yet ঠিক আছে কোনবা এজন ব্যক্তি যদি ইতিয়ালকে একো হে ঘটনাটো কৰা নাই তথাপিও আমি হে ব্যক্তিজনক under preventive detention তেখেতক ডিটেইন কৰিব পাৰো ঠিক আছে so it is more about preventing potential future problems rather than dealing with the past action all right so punitive in nature নহয় suppose আজি এজন ব্যক্তিয়ে কিবা এটা ক্ৰাইম কৰিছে so তেওঁক ট্ৰায়াল কৰা হয় তেখেতক ধৰি লৈ কিনি কি প্ৰসিডিংছ খিনি হয় আন্ডাৰ সিআরপিসি ৰাইট সো ফাইনালি তেওঁ ডিটেইন কৰা হয় সে তেওঁ জেলত দিয়া হ'ব বা কি কৰা হ'ব কাৰণ ক্ৰাইমটো হৈ যোৱা পাছত বাট আমি প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন ইছো যেহেতু প্ৰিভেন্ট মানে ৰাইট সো ক্ৰাইমটো হোৱা পূৰ্বে তেওঁ প্ৰিভেন্ট কৰিবলৈ ডিটেইন কৰা হয় ঠিক আছে অন দ্য mere basis of suspicion all right so I hope it is clear এটা আমি যদি গুটে বিশ্ব বৰ্ষত যদি চাও যে code world order keneke prevalent hoy ase preventive detention right so I mean dekhim say in the countries like Britain by United States and Canada preventive detention is primarily seen as a wartime measure so hekhini countries homo hojoti wartime hoi thake
right he titiahe teoloke exercise kore ei preventive detention to or else teoloke tenoka dhonor kuno provision na rakhe all right only in the wartime measure hisabe teoloke preventive detention to ane but quite contrastingly ami jodi India sao so Indian constitution itself accommodates the preventive detention mane amar bharator সংবিধান khone nije eta provision rakhise regarding preventive detention right so it is quite contrasting to those countries like Britain United States or Canada so এইবিলাক অকমান সাইট হৈ দিব কাৰণ যোৱা বছৰ মেইনছত হুদিছিলে right to privacy Germany আৰু ইন্ডিয়া কেনেকুৱা হয় বা কনস্টিটিউশন এমেন্ডমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত সাউথ আফ্ৰিকা আৰু ইন্ডিয়া কেনেকুৱা হয় ৰাইট সো দেখিছে এনেকুৱা অকমান কম্পেয়াৰ কৰিবলৈ প্ৰশ্ন কিছুমান হুদে অলৰাইট এটা সো আমাৰ সংবিধানখনে কি বেসিস দিছে ৰিগাৰ্ডিং প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন সো ইণ্ডিয়াছ কনস্টিটিউশন পাৰ্টিকুলাৰলি পাৰ্ট 3 সো এটো সাব যে প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন কোড মেনশন আছে পাৰ্ট 3 মেনশন আছে which deals with the fundamental rights so আপোনালোকে নিশ্চয় জানে পাৰ্ট 3 of our constitution it talks about the fundamental rights আৰু তাতে প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশনৰ কথা উল্লেখ কৰা হৈছে so prelims perspective very important so it provides the legal framework for preventive detention so despite the constitution emphasis on individual liberty right article 22 allows for the suspension of this right in case of preventive detention so আপোনালোকে নিশ্চয় জানে fundamental rights are not absolute right so যদি কিবা security ক্ষেত্ৰতে হওক কিবা threat যদি আহি পৰে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত তেতিয়া they can be detained under article 22 as preventive detention all right so আমি জানিব লাগিব ষ্টেটৰ হাতত কি powers আছে regarding this preventive detention and it is very important from the prelims perspective karon tat eta word by eta statement बहुत important hoy so article 22 prescribes protection against arrest and detention but has a major exemptions so jeheto article 22 e ki koy bharator সংবিধানে যে it will protect against arrest and detention but যদি হে ব্যক্তিজনৰ under preventive detention তেখেতক ৰখা হৈছে তেন্তে হে ব্যক্তিজনক কোনো ধৰণৰ হে protection provide কৰা নহব so it says that article 22 3 subsection B that none of those safeguards apply to any person who is arrested or detained under any law providing for preventive detention very important so etu mains perspective বহুত important লগতে prelims perspective ঠিক আছে so এটা যেহেতু 22 এ কি provide কৰিছে যে protection against arrest and detention but article 22 3 subsection B এ কি কৈছে যে যদি হে ব্যক্তিজন preventive detention অন্তৰ্গতত লোৱানা হৈছে তেতিয়া হলে এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো safeguards apply নহয় right so the remaining clause article 22 4 subsection 7 deals with how preventive detention operationalized so first the state which would be the district magistrate would issue an order right prothomote district magistrate eta order issue koribo to detain a person when it is necessary to maintain public order so ki jetia public order maintain koribo lagiba necessary boli bhabe tite district magistrate ekhon order issue kori ejon byaktik under preventive detention arrest koribo pare so the state can delegate this power to the police as well so state hato himan khini okoman power dia hoise all right logote if the detention order is more than 3 months tini mahot koi jodi odhik hoy under article 22 subsection 4 such a detention requires approval of an advisory board so tini mahot ko odhik jodi hoy titia ki lagibo eta approval or dorkar hobo from a advisory board so these boards are set up by the states and normally consist of retired judge and bureaucrats so is a advisory board jitu hobo hetu kune gothon koribo state e gothon koribo so a detainee is generally not allowed legal representation before the board if the board confirms the detention the detainee can move court challenging the detention order ঠিক আছে সো এখিনি আমি গম পাইছো লগতে article 22 subsection 5 এ কি কৈছে of the constitution mandates state is required as soon as may be to communicate to the detainee the grounds of detention and shall afford him the earliest opportunity of making a representation against the order ঠিক আছে সো এখিনি কথাও আমি জনা উচিত লগতে
Among the central legislation, the National Security Act, the Conservation of the Foreign Exchange and Preventive of Smuggling Activities Act 1974 are examples of law under which preventive detention can be ordered. ঠিক আছে, so এইখিনি law under to আমি preventive detention আনিব পাৰো. So this is important from the prelims perspective. বাকি আমি just gist এটা জানি থব লাগে কাৰণ হয়তো মেইনছৰ হুদি দিব পাৰে. Right, তাৰ যদি আপোনালোকে এনেকুৱা আৰ্টিকল সমূহ সাবস্টেনশিয়েট কৰিব পাৰে তেতিয়া আপোনাৰ এনসাৰটো যথেষ্টখিনি গহীন হৈ উঠিব ঠিক আছে এটা কি ইস্যুস এসোসিয়েট হৈ আছে উইথ দিস প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন কাৰণ সুপ্ৰিম কোৰ্টে যেহেতু কলে ড্ৰেকনিয়ান লজ বিলি তো কিনো ইস্যুস আছে হেখিনি আমি চাই লওঁ সো colonial legacy and arbitrary state powers so যেহেতু mere suspicion একো গ্ৰাউণ্ড অফ উইটনেছ বা এভিডেন্স নাথাকে সো এনেকে কি হয় মিসইউজ অফ পাৱাৰো হয় লগতে যেখিনি এই যে প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন এই প্ৰভিজনটো কোনে আনিছে কলোনিয়াল সকলে আনিছিলে ব্ৰিটিছ সকলে আনিছিলে ৰাইট কাৰণ তেওঁলোকে যেহেতু নিজৰ পাৱাৰ এক্সাৰসাইজ কৰিব বিচাৰিছিলে মানুহক সাপ্ৰেছ কৰি ৰাখিবলৈ এনেকুৱা কিছুমান লজ সমূহ আনিছিলে সো আজি পৰ্যন্ত যত আমাৰ ভাৰত স্বাধীন হোৱা ইমান বছৰ হ'ল এতিয়াও আজি লাগু হৈ আছে হেতু অকমান কলোনিয়াল লিগেসি এটা দেখায় ঠিক আছে সো প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন laws are seen as colonial legacy granting arbitrary powers to the state right so arbitrary powers কিছু দেখা পোৱা গৈছে যদি ষ্টেটৰ এগেইনষ্টত কোনবাই যদি মাতে তেতিয়া তেওঁলোককো সাপ্ৰেছ কৰিবলৈ যে এই পাৱাৰটো মিসইউজ কৰিছে তেনেকাও দেখা পোৱা গৈছে ঠিক আছে so they pose a perpetual threat to personal liberty by allowing detention without due process right so this is our issue associated with this preventive detention দ্বিতীয়তে failure in procedural safeguards so detainee often face a lack of adherence to procedural safeguards so আমি just পঢ়িছো যে as soon as possible তেওঁলোকক এটা ground provide কৰিব লাগে যাতে তেওঁলোকে এখিনি challenge কৰে right কিন্তু আমি দেখিছো detainees often face a lack of adherence to procedural safeguards so quashing the detention orders may occur late or after the detention period due to procedural failures ঠিক আছে so আমি দেখিছো procedural failures বহুত দেখা পোৱা গৈছে যাৰ বাবে ভুক্তভোগী হৈ ৰয় বহুতখিনি নিৰ্দোষ ব্যক্তিসকল ঠিক আছে আৰু লগতে lack of grounds and documentation so detainees experience delays or insufficient ground for detention লগতে ineligible documentation further hampers their ability to contest the detention effectively so these are some of the issues associated with the preventive detention so এই ক্ষেত্ৰত কিছুমান measures কোৱা হৈছে কি কৰিয়া উচিত right to exercise the true democracy of our country so constitutional accountability maintain kora kotha koise so preventive detention while allowed by the constitution doesn't negate the need for effective policing and fair trials to combat crime so ঠিক আছে সংবিধানখনে নিজে এটা provision ৰাখিছে regarding preventive detention but yet কিতিয়াও কোৱা নাই যে fair trial হ'ব না লাগে right to combat crime হে কথাটো কত উল্লেখ কৰা নাই so হেখিনি তেওঁলোকে নিজে বিচাৰে যে জুন আসলতে কোবাক প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশনৰ অন্তৰ্গত আনিছে তেওঁ এটা ফেয়াৰ ট্ৰায়াল এটা প্ৰভাইড কৰিব লাগে ৰাইট লগতে unchecked power must be avoided emphasizing adherence to the procedural norms very important দ্বিতীয়তে কি কোৱা হৈছে procedural adherence and fairness very important so কাৰবাক যদি প্ৰিভেন্টিভ ডিটেনশন কৰি অনা হৈছে হে ক্ষেত্ৰত procedural adherence and fairness maintain কৰা বহুত ইম্পৰ্টেন্স আছে so government must strictly follow procedural requirements in preventive detention any procedural lapse should favor the detainee case ensuring accountability right so preservation of civil liberties and constitutional values so protecting civil liberties is a vital for preserving constitutional ethos লগতে upholding constitutional principles counters arbitrary state power inherited from the colonialism all right লগতে limited scope and review mechanism কথা উল্লেখ কৈছে ইয়াত কি কৈছে preventive detention should be limited to the case of public disorder not mere law and order issues আৰু advisory board must access necessity from both administrative and legal standpoints all right so these are some of the measures that has been mentioned in this editorial so ইয়াৰ কথা আমি ক'ব পাৰো যেতিয়া preventive detentionৰ কথা কিবা প্ৰশ্ন হতে all right আৰু সুপ্ৰিম কোৰ্টে এটা কথা কৈছে যে preventive detention must fall within the four corners of article 21 so এনেকুৱা কথাবিলাকো আপোনালোকে মেনশন কৰি দিব পাৰে যেহেতু সুপ্ৰিম কোৰ্টে কৈছে আৰু এটা ৰিসেন্টলি তেওঁলোকে কৈছে ড্ৰেকনিয়ান লজ বুলি কৈছে ৰাইট সেইখিনি আপোনালোকে মেনশন কৰিব পাৰে যেতিয়া ইস্যু কথা কয় অলৰাইট now based on this topic এটা main specific question provide কৰা হৈছে
analyze the constitutional provisions governing preventive detention and assess their compatibility with fundamental rights enshrined in the Indian Constitution. Discuss the challenges and controversies surrounding preventive detention and suggest measures to address them. So, আমি যিমানখিনি discuss কৰিছো, I hope on the basis of that discussion, আপোনালোকে এই answer to definitely attempt কৰিব পাৰিব. Alright. Moving ahead, our next topic to লোৱা হৈছে the Assam Tribunal পৰা the problem of overpopulation. Important topic হয়, আজি Assam Tribunal editorial part ত আহিছে. So, এইবিলাক important হৈ পৰে GS paper 3 perspective, লগতে Assam issues paper 5 to mains ত সুধি দিব পাৰে. Alright, so ইয়াত কি কোৱা হৈছে? So, essence of the editorial যদি আমি চাওঁ, মূল কি তেওঁলোকে focus কৰিছে, the editorial underscores the overpopulation transcends mere numerical density, stressing the importance of manageability and efficient resource utilization. So, ইয়াত কোৱা হৈছে যে overpopulation just ইমানখিনি population বৃদ্ধি পাইছেই নহয়, তাৰ বাহিৰেও এটা ডাঙৰ আমি দেখিছো ডেফিনিশ্যন এটা আছে, ৰাইট, ৰিগাৰ্ডিং কেনেকৈ সেই পপুলেশ্যনখিনি আমি মেনেজ কৰিছো। যদি আমি সেই পপুলেশ্যনখিনি ভালভাৱে পজিটিভ ৱেট প্ৰডাক্টিভিটি আনিব পাৰিছো, ৰাইট, চেনেলাইজ কৰিব পাৰিছো ইনটু সাম প্ৰডাক্টিভ ৱৰ্ক, তেতিয়া কি হ'ব, সেই অভাৰ পপুলেশ্যনো আমাৰ কাৰণে উল্টা ব্লেছিং হৈ পৰিব। বাট আমি যদি ভালকৈ মেনেজ কৰিব পৰা নাই, চ' সেইটো এটা ডাঙৰ বাৰ্ডেনহে হৈ পৰিব। ঠিক আছে, চ' সেইখিনি আমি ভালকৈ বুজিম। লগতে ইয়াত অসমৰ কথাও উল্লেখ কৰিছে যে অসমৰ পপুলেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বহুতখিনি ডিছপেৰিটিজ আছে, কিছু ডিষ্ট্ৰিক্টত বহুত আছে, কিছুমান ডিষ্ট্ৰিক্টত কম আছে, চ' সেইখিনিও কিছুমান ইছ্যুজ আছে। চ' গোটেইখিনি আমি জানিম উইথ দ্য হেল্প অফ দিছ এডিটৰিয়েল। অলৰাইট, প্ৰথমতে আমি জানিলোঁ ডেফিনেশ্যন অফ অভাৰ পপুলেশ্যন। So, overpopulation doesn't mean a large number of people in an area. It is about whether the population is manageable and efficiently utilized. So, when a certain population is efficiently utilized and managed, then we don't define that particular population as overpopulation, because তেওঁলোকে যদি সাস্টেইনেবলি কিছুমান কাম কৰি যায়, ৰাইট, চ' উল্টা কি হ'ব, ইকনমিক ৱেট হওক, পলিটিকেল ৱেট হওক বা ছ'চিয়েল ৱেট হওক, আমি সাস্টেইনেবলি গ্ৰ' কৰিব পাৰিম। বাট যেতিয়া আনমেনেজ হৈ যায়, তেতিয়াহে একচুৱেল ইছ্যুটো আহি পৰে, ৰাইট। চ' দ্য ৰিয়েল ডেফিনেশ্যন অফ overpopulation is that overpopulation refers to a situation where the number of people in a given area exceeds the capacity of that area to sustainably support them at an acceptable standard of living. So, খুব ধুনীয়া এটা ডেফিনেশ্যন দিছে, পাৰিলে প্লিজ মনত থৈ দিব, যেতিয়া পপুলেশ্যন ৰিলেটেড, অভাৰ পপুলেশ্যন ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন সুধিলে এই ধুনীয়াকৈ এই ডেফিনেশ্যনটো আপোনালোকে দিব পাৰিব যে এটা বিশেষ ৰিজন এটাত যিমানখিনি মানুহ ছাপোৰ্ট কৰিব পাৰিছে, সেইখিনি যদি সাস্টেইনেবলি তেওঁলোকে ছাপোৰ্ট কৰিব পাৰে, এটা ভাল ষ্টেণ্ডাৰ্ড অফ লিভিং প্ৰভাইড কৰিব পাৰে, তেতিয়া ইট ইজ অ'কে। বাট যেতিয়া সেইখিনি এক্সিড হৈ যায় আৰু ছাপোৰ্ট কৰিব নোৱাৰে আৰু ভাল বেটাৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড অফ লিভিং নাপায়, ৰাইট, আৰু কোনো ধৰণৰ সাস্টেইনেবিলিটি ছাপোৰ্ট নাহে, তেতিয়া সেইখিনি অভাৰ পপুলেশ্যন হৈ পৰে। ৰাইট, চ' এইখিনি মনত ৰাখিব। এতিয়া যদি আমি পপুলেশ্যন ষ্টেটাছ অফ ইণ্ডিয়া চাওঁ আজিৰ দিনত, চ' ইণ্ডিয়া হেজ ছাৰপাছ চাইনা এজ দ্য ৱৰ্ল্ড মষ্ট পপুলাছ কাণ্ট্ৰি উইথ এষ্টিমেটছ এক্সিডিং 1.4 billion people, right? So, আমি এতিয়া most populous country in the world হয়, we have surpassed China and we have approx 1.4 billion people as of today, right? বেছিয়ে হ'ব চাগে। So, projection কি suggest কৰিছে যে India's population will continue to grow in the coming decades, reaching around 1.5 billion by the year 2030. দেখিছেনে? So, by the year 2030, 1.5 billion লৈকে বৃদ্ধি পাব। আৰু লগতে by the year 2050, কিমান হ'ব, 2 billion লৈকে পাই যাব। চ' ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে গম পাইছে চাগে কিমান বেছি পপুলেশ্যন এক্সপ্ল'জন হ'ব। আৰু লগত আমাৰ যদি ভাৰতত চাই, ইয়াতো পপুলেশ্যন ডিছপেৰিটি দেখা পোৱা যায়। উত্তৰ প্ৰদেশ হওক, মহাৰাষ্ট্ৰ হওক, বহুত জনসংখ্যা আছে, ৰাইট, দেখিছে যিমানখিনি ডাৰ্ক ব্ৰাউন হৈছে সেইখিনি আটাইতকৈ বেছি পপুলেশ্যন আছে, ৰাইট। চ' সেইখিনিও আমি দেখিছোঁ পপুলেশ্যন ডিছপেৰিটি অলপ আছে। আৰু তেনেকৈ আমাৰ অসমতো আছে। চ' অসমৰ কথা যদি আমি চাওঁ, আছাম ফেচ ডিছপেৰিটিজ ইন পপুলেশ্যন ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন with some districts being overpopulated, example ধুবুৰী, বৰপেটা, নগাঁও, কাছাৰ। চ' এইসমূহ ডিষ্ট্ৰিক্টছ বহুত বেছি অভাৰলি পপুলেটেড হয়। চ' আপোনালোক যেতিয়াই অসমৰ পপুলেশ্যন ৰিলেটেড কিবা প্ৰশ্ন সোধে, আপোনালোকে ধুনীয়াকৈ এখন মেপ আঁকি তাত এই এৰিয়াবিলাক, এই ডিষ্ট্ৰিক্টসমূহ যদি লোকেট কৰি দেখাব পাৰে যে এইসমূহ ডিষ্ট্ৰিক্টছ বহুত পপুলেশ্যন বৃদ্ধি আছে, ৰাইট। চ' তেতিয়া কি হ'ব, আপোনাৰ এনচাৰটো আৰু বেছি ইণ্টাৰেষ্টিং হৈ পৰে, দেখাটো ভাল লাগে।
And relatively underpopulated example, Kokrajhar, Dhemaji, Nalbari. So overpopulated kun homo district ase Dhuburi, Borpeta, Nagaon, Kachar. Aro on the other hand, ami jodi underpopulated districts homo sao Kokrajhar hok, Dhemaji hok, Nalbari ta underpopulation dekha poa goise. So the overpopulated districts experience alarming population growth rate, which pose challenges for sustainable development. Very important. Alright, আৰু আমি যদি ৰিপৰ্ট অনুসৰি চাওঁ কাৰণ বহুত বছৰ আমাৰ সেন্সাসটো লোৱাই নাই কোভিড আহি গৈছিলে বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰবলেমছৰ কাৰণে সো এতিয়ালৈকেতো আমাৰ হাতত 2011 ৰ সেন্সাস আছে আমি যেতিয়া তথ্যসমূহ প্ৰভাইড কৰিম আমাৰ এনসাৰ ৰাইটিংত তেতিয়া আমি অফিশিয়াল সেন্সাস ডাটা দিব পাৰোঁ সো আসাম অফিশিয়াল সেন্সাস ডাটা ফ্ৰম 2011 reported a population of 31.2 million right so আপোনালোকে নিশ্চয় জানেই চাগে 3120556 আমাৰ পপুলেশন হয় এইখিনি বাৰু তেতিয়াৰে ডাটা হয় এতিয়া আৰু বেছি বৃদ্ধি পালে ৰাইট বাট আমি যেতিয়া এনসাৰটো লিখিম সো সেন্সাসৰ ডাটা দিলে ভাল অলৰাইট ওকে এটা ইমান যে overpopulation হৈছে কি ইস্যুস কজ কৰা হৈছে সো strain on infrastructure service and resources right so overpopulation ফলত ইমানখিনি আমি দেখিছো infrastructure হক service হক resources বহুত বেছি stress পৰে so overpopulation puts pressure on existing infrastructure like roads transportation system and utilities লগতে it strains public service such as healthcare hok education hok sanitation so ইমানখিনি মানুহ বস্তু আছে ইমান মানুহ আছে যদি ইমান কেনেকে হ'ব ৰাইট সো হিখিনি বহুতখিনি স্কাৰচিটি আহি পৰে overburden হৈ পৰে লগতে additionally overpopulation increases competition of resources like water energy housing leading to shortage and inefficiencies ঠিক আছে নহয় তাৰ পিছত exacerbation of environmental issues to আছে so overpopulation intensifies environmental problems such as land degradation as more land is needed for housing agriculture and industry ঠিক আছে সো ইয়াত আমি দেখিছো ল্যান্ড স্কাৰচিটি হৈ পৰিছে সো আগতে এখন ঘৰত মানুহ থাকে কেটামান তেওঁলোকে তাত থাকে এতিয়া দেখিছো সব নিউক্লিয়াৰ হৈ গৈছে ৰাইট সো নিউক্লিয়াৰ হোৱাৰ ফলত কি হৈছে বেলেগ বেলেগ আকৌ জেগাত তেওঁলোক বসবাস কৰে এনেকে গুটে মাটিবিলাক দখল হৈ গৈ আছে সো যত তেওঁলোকে হে মাটিখিনি এগ্ৰিকালচাৰ প্ৰেক্টিস কৰিছিলে আজি তাত বিল্ডিং উঠাই দিয়া হৈছে ৰাইট আৰু বৃদ্ধি পাব আৰু ভাল ইনকাম জেনাৰেট কৰিবই লাগিব তাত ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশন আনিব বহুতখিনি আনিব তাৰ ফলত কি হৈছে ল্যান্ড স্কাৰচিটিও হোৱা দেখা পোৱা গৈছে So it contributes to water scarcity very important due to increased demand of fresh water resources for drinking, agriculture and industry. Right? So amar ami dekhisu Bharatborkhot only 4% fresh water amar hatot ase. Right? So ei khetrot amar bahut dhangor issue eta ahi pore. যেহেতু ইমান পপুলেশন এক্সপ্লোড হৈ আছে লগতে আমাৰ যিখিনি ফ্ৰেশ ওয়াটাৰ স্কাৰচিটিও আছে ৰাইট সো এইখিনি আমি জানা উচিত আৰু যেহেতু আমাৰ ইমান ডাঙৰ we are the most populous country yet we have only 4% of the fresh water right এইখিনি কথা আপোনালোকে সাবস্টেনশিয়েট কৰি দিব পাৰে তাৰপিছত threat to agricultural land and food security very important মানুহৰ ওচৰত হয়তো এডভান্স টেকনলজিক্যাল ইকুইপমেন্ট নাথাকক কিয় সব সা সুবিধা নাথাকক কিয় যদি খাদ্যই নাথাকে can get feed kora jabo right so rapid urbanization driven by overpopulation results in the conversion of agricultural land into urban areas reducing available land for farming so aploke sage mone korise আজি pra 5 years agot jikhini ami dekhisu pothar adi kori ase rasta kakhot আজি 5 years pasot ami jodi sao ami dekhisu gute buildings homohore bhori porise So next ako 5 years ot teneke aru bahi bridhi pai goi thakibo aru hekhini ki dorkhai je amar agricultural land to naikia hoi goi ase so kot ami utpadon korim ei jodi urban areas e expand hoi goi thake so eto eta dangor issue hoy so land use changes also disrupt ecosystem and biodiversity so ekhon jega jenekwa dhonor forest area অলপ আসলে হয়তো তা জিমানখিনি বায়োডাইভাৰ্সিটি এক্সিস্ট কৰিছিলে যেহেতু আৰ্বানাইজেশন কৰা হল হে গছ গছনি কাটি দিয়া হল তাৰ ফলত কি হল গুটে বায়োডাইভাৰ্সিটিও ডিসরাপ্ট কৰা হৈছে right so this threatened food security as agricultural land became scarcer leading to reduced food production and increased dependency on imports so imports আহিলে কি হ'ব আমাৰ আৰু বেছি ফান্ড খিনি গুছি যাব ৰাইট জিডিপি যিমান এটা ভাগ আমি হয়তো আমাৰ সিটিজেনস সকলৰ কাৰণে ইনভেস্ট কৰিব পাইলো হেতেন হেখিনি ইম্পোৰ্ট ডিউটিতে গুছি যাব ঠিক আছে সো দিস আর সাম অফ দে ইস্যুস কজড বাই দি ওভাৰপপুলেশন আৰু আছে বাট ইয়াত আমি এইকিটাই যিখিনি এডিটোৰিয়েলটোত কৈছে এইখিনি আমি ইয়াত দিছ হৈছো ঠিক আছে সো এটা হি ওভাৰপপুলেশনৰ ইস্যুটো আমি কেনেকৈ এড্ৰেছ কৰিব পাৰো
প্ৰথমতে ইকনমিক ডেভেলপমেণ্ট প্ৰায়ৰিটিজখিনি আনিব লাগিব চ' প্ৰায়ৰিটাইজ এগ্ৰিকালচাৰ বেছ ইনিচিয়েটিভ কাৰণ এগ্ৰিকালচাৰ আমাক লাগিবই আৰু কোৱা হৈছিলে কোনে কৈছে মই পাহৰিলোঁ কিন্তু তেওঁ কৈছিলে যে ভৱিষ্যতলৈ যোনখন কাণ্ট্ৰি গোটেই ৱৰ্ল্ডক ফিড কৰিবলৈ ক্ষমতা থাকিব সেইখনেহে ৰুল কৰিব ঠিক আছে চ' এগ্ৰিকালচাৰ ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট right and rapid industrialization to support sustainable development say industrialization logote ami agriculture based initiative homoho expand koribo laibo titia he sustainable in nature hobo right or else opposite ami industrialization te focus koi taku agriculture ityadi ami jodi mon kan nidio so etu okoman digdar hoi jabo all right দ্বিতীয়তে social awareness আৰু policy intervention বহুত প্ৰয়োজন হৈ গৈছে সো আমি যদি মানুহসকলক অকমান aware কৰিব পাৰো right তেতিয়াও বহুতখিনি আমি এই overpopulationৰ পৰা বাচিব পাৰিম so implement policies like raising marriageable age and empowering women to address overpopulation so এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে লিংক কৰিব পাৰিছে থাকে so জয়া জেটলি কমিটিয়ে কি কৈছে যেটো 18 years হয় ইয়াৰ পৰা বৃদ্ধি কৰি 21 years কৰিবলৈ কৈছে লগতে মহিলাসকলক এম্পাৱাৰ কৰিব কৰা কৈছে কাৰণ যেতিয়া তেওঁলোকক এম্পাৱাৰ কৰা হ'ব তেওঁলোকে একচুয়ালি সালি যাই বস্তুখিনি বুজি পাব যে বেছিকে যদি লৰা ছোৱালী কৰা হয় তেতিয়া হলে কি হ'ব ভৱিষ্যতলৈ আৰু ৰিসোৰ্স স্কাৰচিটি হ'ব তেওঁলোকে ভাল ইনফৰ্ম ডিসিশনস সমূহ ল'ব পাৰিব সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো আমাৰ অসম চৰকাৰে যদি পলিসি সমূহ দিয়ে কিছুমান 2 চাইল্ড এলাউ কৰে কিছুমান 3 চাইল্ড এলাউ কৰে সো তেনেকেও আমি দেখিছো অকমান পপুলেশন কন্ট্ৰোল কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে ঠিক আছে লগতে এডুকেশন ইনিচিয়েটিভ আনাৰ বহুত প্ৰয়োজন হৈছে ইনকৰ্পোৰেট পপুলেশন এডুকেশন ইনটু স্কুল কাৰিকুলামছ আৰু এনেকুৱা ধৰণৰ পপুলেশন এডুকেশন ৰিলেটেড UPSC টো প্ৰশ্ন সুধিছিলে if I am not wrong 2022 or 21 সুধিছিলে এনেকুৱা প্ৰশ্ন সো এইখিনি আমি জানি থোৱাটো ভাল to raise awareness and change social attitude so হৰু পাই যদি লৰা ছোৱালী সকলে গম পায় যে পপুলেশন এক্সপ্লোজনৰ ফলত কি consequences হ'ব পাৰে সো তেতিয়াৰ পৰাই তেওঁলোক অকমান ইনফৰ্মড হৈ যাব ৰাইট আৰু তেনেকে তেওঁলোকে ইন্ডিভিজুৱেল লেভেলত কিছুমান একশনস ল'ব পাৰিব right so educational initiative বহুত important হয় লগতে strengthening food redistribution system কৰা উচিত so improve food redistribution system to minimize food waste and ensure equitable access to resources and promotion of sustainable land use practices very important so আমি যদি ভালকে sustainable use কৰিব পাৰো যত economic perspective social perspective আৰু political environment perspective গুটেখিনি আমি চাই যদি হে তিনটা পিলাৰ লগ লাগি যদি আগবাঢ়িব পাৰো that is sustainable in the nature right so this will definitely minimize the environmental impact all right so based on this question this editorial at a means perspective question provide kora hoise analyze the population dynamics of Assam highlighting the challenges and opportunities associated with its population profile suggest a multi-pronged strategy for harnessing the demographic dividend and mitigating the potential drawbacks of the population growth in the state. So it is 15 words marks so within 250 words apulake practice koi sabo pare. Thik ase? All right. So moving ahead our next topic to hoise poem 3 aru ei topic to lua hoise the Indian Express or pura এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক বিলাক আমাক খুদিব পাৰে GS পেপাৰ 3 সায়েন্স এণ্ড টেক লগতে প্ৰিলিমছ পাৰ্সপেক্টিভ ইম্পৰ্টেন্ট হয় UPSC to hudi dibo pare jehetu UPSC prelims ahi ase current context to hoise recently Indian Space Research Organization revealed that it has achieved another milestone as PSLV orbital experimental module 3 thik ase so poem of full form to ki hoy PSLV orbital experimental module 3 met its sphere and through a re-entry into Earth's atmosphere so re-entry koile Earth's atmosphere jitu telokok পৰিকল্পনা কৰিয়ে পঠোৱা হৈছিল যে এটোৱে মিশন হ'ব এনেকুৱা আৰু লাষ্টত ঘূৰি আহিব অৰ্থত সো তেনেকৈ ফাইনাল যেটো তেওঁলোকৰ এই মডিউলটো আছে হেখিনি সাকসেসফুল হৈছে ঠিক আছে সো আমি থ্ৰু দিস আৰ্টিকল বুজিম পোয়েম নো হয় কি So about poem 3 আমি যদি চাও the PSLV orbital experimental module is a space platform that launched on the 1st January 2024 alongside the Exposat satellite ঠিক আছে So 1st January 2024 dinafon a PSLV orbital experimental module that is poem 3 launch kora hoisile along with the Exposat satellite Our platform to description ami sao poem 3 transform the terminal stage of PSLV into a 3-axis stabilized platform for experimentation. So that koi interesting kotha je it is equipped with 3-axis attitude
control, power generation capabilities, and telecommand and telemetry capabilities. So both basic dynamic hoy poem 3, and the platform can control its position in all three directions in space and communicate with Earth. So বহুতে বেছি dynamic hoy যেহেতু তিনি ta direction or pra it can communicate, ঠিক আছে, it can perform its duties. কি কৰিব পাৰে 3 axis altitude য'ত আহিব control, power generation capabilities, and telecommand and telemetric capabilities. All right, লগতে deorbiting strategy কৰা হৈছে to facilitate early re-entry into Earth's atmosphere and minimize risk of accidental breakup. Poem 3 was strategically deorbited from 650 km to 350 km. ঠিক আছে, so এতিয়া আকৌ re-entry কৰিছে, সেই ক্ষেত্ৰত নিউজত আহিছিলে। Payloads সমূহৰ কথা আমি যদি চাওঁ, poem 3 carried a total 9 experimental payloads aimed at conducting various technology demonstrations and scientific experiment. All right, so yet ki thakibo notably 6 of these payloads were delivered by the new generation entrepreneurs and GEs through the Indian National Space Promotion and Authorization Center, that is InSpace. ঠিক আছে নে, ইয়াত private entity আমি দেখা পোৱা গৈছে, ঠিক আছে। So এইখিনি কথা আপোনালোকক যদি হুদে যে প্ৰাইভেট এন্টিটি কেনেকুৱা ৰোল আছে ইন দ্য স্পেচ ডোমেইন, তেতিয়া আপোনালোকে এইখিনি কথাও মেনশ্যন কৰিব পাৰে, এক্সাম্পল দিব পাৰে। অলৰাইট, so based on this topic এটা প্ৰিলিমছ বেছড কুৱেশ্যন প্ৰভাইড কৰা হৈছে, কাইলৈ কুৱেশ্যনটো এটেম্প কৰিব আৰু ইয়াত চাব যে which of the statement given above is are incorrect সোধা গৈছে। অলৰাইট, so এইখিনি চাব আপোনালোক ভালকে। Moving ahead, our next topic to loa hoise the Economic Times opera Global Trade Update Report UNCTAD aru enoka dhano topic blag important hoy sauk abi code use koribo paru jehetu ami dekhisu iman khini war ityadi choli ase Israel Hamas juddha Ukraine Russian war, right, tar folot ki hoise global trade ot bahut khini effect poise, hekhiniu ami substantiate koi dibo paru jodi amak tenoka dhano kiba proshno hude বা ধৰক আপোনাৰ এছেটো যদি হুদি দিয়ে, say suppose this is the not the century for the war, right, তেতিয়া আপোনাৰ এটা পাৰ্সপেক্টিভ দিব পাৰে যে ওয়াৰৰ ফলত কেনেকুৱা গ্লোবাল ট্ৰেড কমি গৈছে, right, so এইখিনি কথা আমি মেনশ্যন কৰিব পাৰো। So current context to বুজো, Global Trade Update Report released by the United Nations Conference on the Trade and Development. So ইয়াত কি কিনো কৈছে এইখিনি আমি চাই লওঁ। Key highlights of Momisa: overall, the value of global trade fell by 3% in the year 2023. Very important. So, ami jitia enoka data provide kobo paro. Zot iman kini important source opa hise. Ze global trade kiman 3% পৰ্যন্ত downfall hoise in the year 2023. So, ama answer to jothesto kini concrete hoi utibo. So for trade in goods, it dropped by 5% but grew by 8% for the trade in service. So service khetrot increase hoise, whereas ami dekhisu goods but trade in goods jothesto kini drop dekha poa goise, right, aru overall ami joti sao it fell by 3% in the year 2023. Important. Our report warned that the logistical challenges such as shipping, disruption in the Red Sea, Black Sea and Panama Canal cause supply chain disruption and high cost. Very important. Hekhini kotha moi just koiso karon jehetu he onsolte juddho choli ase, right, aru kisman Houthis hokolu ama attack kori asile shipments bilakot. So he bilakor folot ki hoise iman khini global trade komi ahise, right, so ami just horu eta onkho dekhie bhul na jabo je 3% but 3% to bahut dangor, ঠিক আছে। লগতে service exports from India grew by 14% in the year 2023. So we can use this data joti ama service sector kotha hude ba India joti potential khini kotha hude je India by the year 2047 nijoke ekhon developed country hisabe establish koribole saise। For that case apni joti kobo paron je kisman SWOT analysis jodi ami koru je strength, weakness, opportunities and threat, tada ami strength hot ami koribo paru je service sector India jothesto khini strength ase, right, dekhise keneke ami interestingly bostu khini provide kobo paru, right, aru tada ami jodi mention kori diu je in the year 2023 India service export bahut khini bridhi paise, like 14% increase poa dekha goise, right, so ahibologe din bilakot aru hoyto increase hobo, right, so eneke ami data hohai loi ama answer blak bahut interesting banabo paru jiki nohok eta ahu about United Nations Conference on Trade and Development UNCTAD jehetu teoloke ei data kini provide korise ki hoino which is important from prelims perspective. So
established in the year 1964 to promote trade, investment, and development in developing countries. So this is about United Nations Conference on Trade and Development. So it is a permanent organ of the United Nations General Assembly, and it has approximately 190 members, right? Aru headquarter code ase Geneva, Switzerland or obostito United Nations Conference on Trade and Development or headquarters homo. All right. Functions khini ami jodi sao, so comprehend options to address macro level development challenges. Thik ase, macro level ji homo challenges homo ase hekhini address kore bole teloke options homo provide kore. Ditote achieve beneficial integration into the international trading system, then diversify economies to make them less dependent on commodities and limit their exposure to financial volatility and debt. So these are some of the functions of United Nations Conference on Trade and Development. Alright, so ekhini asile aji amar topic homu. I hope it is beneficial. Aru apnalokor jodi kiba feedback ba kiba doubt thake amar comment section dibole napahoibo. Till then, bye bye.